Jangan makan santan-santan. Walaupun lah nak makan santan nak awak di Sumatera kok. Yang tak boleh tu jangan berlobby-lobby makan santan. Sehat tu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'da. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alayka ya Rasulullah. Allahumma alimna ma jahilna wa dhakkirna ma nasina waftah lana hikmataka wansur alaina rahmataka min khazaini rahmatika ya arhamar rahimin. Qala Allah Ta'ala a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Shadaqallahul azim. Wa qala Rasulullah innama bu'ithtu liutammima makarimal akhlak. Yang sama-sama kita hormati dan kita muliakan para orang tua kita, tokoh agama, tokoh masyarakat, alim ulama, cerdik pandai, bapak kepala desa, kepala dusun, bapak RW, bapak RT, pengurus masjid, pemangku adat dan seluruhnya. Kemudian bapak-bapak, ibu-ibu, saudara-saudari, semoga kita semuanya dirahmati oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah, malam ini adalah malam yang penuh berkah, malam yang mulia. Di tempat yang mulia ini kita memuliakan dan menyebut nama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk mengingat hari kelahiran beliau, sejarah adanya seorang manusia pilihan yang dijadikan oleh Allah sebagai Rasul, penutup para nabi dan Rasul, Khatimul Anbiya wal Mursalin. Maka kita bersyukur kepada Allah, malam ini kita bersama-sama berkumpul bersilaturahim di tempat yang mulia ini. Kemudian rasa syukur yang mendalam juga. Kadang banyak orang dia mengucap sesuatu tetapi tidak melaksanakan yang diucap. Tadi kita awali dengan apa? Sengaja saya ucapkan semoga kita semuanya dirahmati oleh Allah Subhanahu. Inilah sesungguhnya yang kita syukuri itu. Nikmat yang paling besar yang Allah berikan, yang harus kita syukuri itu adalah adanya rahmat. Maka kita bersyukur kepada Allah. Ini bukan hanya sekedar ucapan, tetapi harus dibuktikan dengan tindakan nyata. Jadi kalau ada orang bersyukur, alhamdulillah, tapi tidak nampak dari cara syukurnya yang dia ucapkan, itu tidak berguna. Saya selalu menyampaikan tentang syukur itu paling tidak ada tiga hal. Ada tiga hal. Yang pertama, bersyukur kita kepada Allah
yaitu kaitannya antara kita dengan Allah. Bagaimana kita bersyukur kepada Allah yang kaitan dengan Allah? Ada nikmat Allah yang harus kita syukuri, yang kaitannya ketika syukur apa? Kita mesti mewujudkan syukur kepada Allah. Awaklah diberi Allah Ta'ala nikmat, maka syukur kita kepada Allah dengan nikmat itu apa? Gunakan nikmat itu untuk beribadah secara sempurna kepada Allah. Itu yang paling utama sekali. Maka Allah itu adalah maha, salah satu namanya adalah Asy-Syakur. Allah itu maha untuk kita menerima apa yang Allah berikan untuk syukur kepadanya. Siapa di antara kita bisa mau memerincikan nikmat Allah? Tak ada satu. Allah jadikan Al-Quran menjadi apa? Sebagai buktinya. Kalaulah seorang manusia, kalau dia berkumpul dengan lain-lainnya, bersekutu mereka, mencatat seluruh nikmat Allah, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, takkan terhitung. Maka wujud syukur kita kepada Allah, kalau kaitan dengan Allah apa? Semakin baik ibadahnya. Nih, tentang syukur dulu kepada Allah. Nikmat Allah, saya selalu membuat pengklasifikasiannya. Nikmat Allah secara garis besar ada dua. Ada nikmat zahir, ada nikmat batin. Nikmat zahir bisa dinikmati melalui panca indera. Bisa dirasa ketika kita minum. Taraso kok pode ayu, ada ayu pode kalau bercampur agak lado. Kok mani bercampur gula. Kok pahit bercampur kopi, ya kan? Ada rasa. Lidah merasa. Melihat pemandangan cantik, mata melihat. Mendengar suara indah, telinga mendengar. Hidung mencium aroma harum. Tangan menyentuh. Ini panca indera namanya. Nikmat zahir. Ketika kita makan, terasa nikmat makan. Ketika kita minum, terasa nikmat minum. Ini namanya nikmat zahir. Tapi ada nikmat batin. Mana nikmat batin? Yang tak bisa dirasa oleh panca indera, tetapi dirasa oleh iman. Maka kalau kita bersyukur kepada Allah, Bapak Ibu, semakin bersyukur seseorang hamba kepada Allah, semakin bagus ibadahnya. Bagaimana kualitas bagus ibadah? Kalau dikaitkan dengan solat, Bapak Ibu, saya tanya sekarang, Bu, solat itu nikmat atau tidak, Bu? Bu, solat itu nikmat atau bukan? Hah? Nikmat? Kok enggak ada yang jawab atau ragu? Solat itu nikmat. Kenapa solat nikmat? Ada yang tahu jawabannya? Kenapa solat itu nikmat? Pernah nggak kita mendengarkan, kok solat dikatakan nikmat? Ini kan bersyukur nih. Kita awali mukadimah syukurnya. Kalau kita katakan solat itu nikmat, kita harus tahu cara menikmati solat itu. Siapa yang menikmati solat? Atau ada yang solat tidak menikmati solat? Maka ciri orang menikmati solat dengan ciri orang tidak menikmati solat nampak dari cara solatnya.
Kalau orang yang tak menikmati solat, kenapa solat kaya? Nak copek sudah. Nak copek su? Kalau berjemaah ya, panjang bacaan ayat imam mesti kata Allah mengulur dan mati. Deh, panjang ayatnya. Berarti dia tidak menikmati solat. Tapi kalau orang menikmati solat, coba saya urutkan. Sebelum solat, kalau solat itu adalah rangkaian ibadahnya itu semuanya nikmat. Makanya kita harus paham. Sekarang sebelum solat kita ngapain? Bersuci. Bersuci itu nikmat batin. Kenapa dikatakan nikmat batin? Karena yang merasakan adalah iman. Ketika kita berwudu, apa nikmat yang kita rasakan kalau berwudu? Kalaulah iman awak loma bapak ibu, ndak taraso wudu dulu. Nanti bayang apa? Nak menyelesaikan rukun aja. Syarat dan rukun. Syarat sah solat dan dipenuhi rukunnya. Basuh muka, basuh tangan, usap kepala, kan? Sunat telinga, bekok, basuh kaki. Lah selesai. Kadang cedapu wudu berkincah-kincah aja. Untuk berkincah-kincahnya. Ada orang wudu kincah-kincah. Ndak menikmati wudu. Apalagi kalau di sungai, bercimpung-cimpung aja. Basuh tangan, itu begitu ikon kata, ya kan? Basuh kaki, bercompong ke, sudah locik. Kalau kaki, sudah locik. Leno, berwuduk nomor cina tur. Kalau kini pakai keran, cina tur juga, bagi ikon ni, pakai elon, kadang tak basuh dia siku kadang enggak menikmati wudu. Kalau wudu itu kita yakini nikmat, saya sebutkan satu nikmat yang besar ketika berwudu. Apa kata Rasulullah? Man tawaddaa, siapa berwudu fa ahsanal wudu, disempurnakannya wudunya. Apa kata Rasulullah? Berguguran dosa. Nikmat enggak tuh? Kalau iman tidak merasakan, maka kita merasa itu apa wudu. Maka kalau ada orang dia ingin bersih dari dosa, salah satu kiatnya apa? Berwudulah. Kenapa? Wudu itu menggugurkan dosa. Maka kalau berguguran dosa, nikmat enggak? Nikmat. Sama halnya kalau badan awak loda badaki, sudah berkojo awak, sudah menyangku, sudah bersiang-siang, sudah kau mendodo sawit, kan bagota aja badan itu. Lelo mak badan so, ndak, kan ya kan? Bapak cau nak lomak, mandi ya wak, kan nikmat tuh kau sudah mandi. Lu borosiol lomak-lomak tadi, daki-daki je kau, berkosok lelok, fresh, kan itu punya kini fresh, kulit kinclong kembali, ya kan, muka glowing, enak badan sudah tu, wangi, nikmat kan? Karena apa? Karena kotoran di badan sudah dibersihkan. Kini apa? Ada kotoran awak yang tak nampak. Apa tu? Dosa. Bapa cara merahsiakan dosa? Berwuduk salah satunya. Berguguran dosa kata Rasulullah. Dari tetesan air wuduk di muka, berguguran dosa yang disebabkan di muka. Bapa banyak dosa di muka kau bapak ibu. Mata, hidung, ke paling banyak dosa ke dua bibir ni di dalam ada cik lidah ndak tulang.
Makanya berwudu jadi digumam bibir tu. Kena berwudunya. Tak basah bibir bagi luar. Tak sah wudu tu. Ada wudu macam tu, bu. Nyonya bagi incu, jangan kau takut gincu nyeluntur. Bagumam dah. Tak sempurna wudu tu dah. Takut gincunya dah anyui. Anyui kan gincu dah baik kau ulang lihat. Ya kan? Maka buat gincu ke mana-mana. Jadikan gak kalung. Gincu. Itu kan? Kau tak takut hilang gincu. Itu baru wudu. Lalu salat. Ketika seseorang ruku, kata Rasulullah, dosanya diletakkan di pundak, lalu dia ruku, jatuh berguguran dosanya. Itu nikmat sekelumit kecil daripada nikmat batin dalam solat. Belum yang lainnya. Kira-kira kalau saya sudah sebutkan sedikit itu, lei taraso boso ada banyak awak melengahkan nikmat. Berikutnya tentang solat juga sedikit lagi. Mano ancak solat berjamaah atau seorang-seorang? Mano banyak dapat? Berjamaah atau seorang-seorang? Berjamaah. Dongonya kan? Nyobi kan? Salatul jamaati afdalu min salatil fardhi bi 27 darajah. Kalau solat berjamaah ada imam seorang, minimal makmum seorang, lebih baik daripada solat sendiri. Berapa nilai dapat? 27. Mana banyak 27 je cik? Banyak 27 oleh. Tapi mana banyak orang? Nak 27 atau cik? Jawab masing-masing je lah. Ya kan? Tanyakan diri sendiri. Lain nak menikmati awak tu. Allah dan Rasulullah menyediakan nikmat solat berjamaah, tapi nak awak nyodo. Sama je makan Bapak Ibu. Kaya macam ni kuat. Lah dihidangkan dari panitia kuih, makan lapaknya je kan dah bersuruh cakap lapak ye, silakan dimakan. Awak nonok ni ndak ketuju, ndak cinan ketik je atau gak malu-malu. So tu pulang sampai rumah nyosal dema apa ndak makan cakap ye, ada golopong cakap nampak rugi kan. Lah dah pernah awak diam ndak makan dah. Kenugi tu teraso lah sudah. Tapi kalau salah berjamaah ndak ada macam tu. Paling saya dari 10 mungkin bawa 2 kot lain. Dia lah sudah salat jamaah kesan. Awak lah terlambat. Ada nak teraso macam tu. Kalau lah teraso alhamdulillah. Tapi kalau nak teraso nak salat jamaah nak indak uang ciak je lah. Dan awak solat bekok je lah. Bekok. Batawi ila solat zuhur jawasau. Assalamualaikum ke kanan, assalamualaikum ke kiri, azan asar pun tiba. 2 kali semayang 2 waktu tu. Batawi zuhur jawasau. Dia apa? Bekok lah. Ya tadi bembau lah. Hayya ala salah. Nyo muazzin. Kasan muazzin tu inyo nan azan, inyo jo qomat, inyo jo imam. Tengok ke belakang tak jual di jemaah. Allahu Akbar. Solat seorang ni leh. Tiba-tiba baca waladhdallin, tadangok amin nya belakang tak kajui. Cakut tak ada orang dah. Kini ada amin dia. La tiup tobi la comel pe imam tadi. Itu bahayanya tu. Ayo perhatikan itu. Kalau kita akui kita bersyukur kepada Allah, ambil itu. Solat berjamaah. Kini yang berikutnya, mana ancak solat berjamaah di rumah atau di masjid? Masjid lah godang wah. Lewa isi
Jadi saya mengharapkan kalau awak maulid Nabi, ambo akan mengaji silsilah Rasulullah malam kodok. Nyatulah kodok ulang-ulang. Lah hafal dah awak tu. Kalau buat ke dia ambo ompe 42 tahun, korting masuk kanak-kanak 10. Lah 32 tahun lomo maulid Nabi. Berulang-ulang kisah Nabi. Kalau sekali setahun maulud Nabi. Kadang dalam setahun ada 3 tompek kadang kan. Maka nang kaji kini apa? Mengambil hikmah daripada sirah nabawiyah lahirnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tu apa Rasulullah itu diciptakan? Andi, pertama syukur tadi itu. Bersyukur atau tidak kita bersyukur itu tergantung daripada diri masing-masing. Kalau bersyukur kepada Allah, kaitannya dengan Allah, le'elon ibadah awak. Lah, itu syukur. Dan terakhir contoh syukur kepada Allah. Manonan ancak nang katuju di Allah Ta'ala, solat awak centang perenang atau rapi? Rapi. Akhirnya coba goso-goso dia di badan awak. Contoh apa kio kalau awak solat madok kalau Ta'ala? Kalau ibu-ibu pakai mukena lebas sosa mukena ru. Kau kadang lah sebulan sekali cuci. Oso berkelebihan. Sebulan sekali cuci mukena. Tiba baju saya sekali saya cuci. Dan mukena 5 kali saya pakai. Subuh, zuhur, asar, maghrib, isya. Kali sebulan 30 hari. Kali pakai itu. Nah baju boleh. Pagi cako jam 10, painya pulang jam 2. Sudah tu bersosa lalu. Tiba kain salat. Lah sebulan dah bersosa-sosa. Kio mano cawawan yang paling elok gini tu ha. Kok kain sawung me kok lah mampir kain sawung dulu. Tidak mesti trikal. Kok baju cina tujuh madok kalau Ta'ala. Mano wa apa sempurna madok kalau Ta'ala, atau ketika madok wali kota atau bupati diundang dek Pak Kades mereka mau pergi ke kantor bupati wak. Nanti lu ganti baju dulu. Baca baju yang paling ngancak, baca celana yang paling ngancak, baca kok jilbab ibu pakai yang ngancak, sepatu pun paling ngancak, sama warna baju, jilbab, jo sepatu, tas sawarna sodo. Ya kan? Nak madok bupati kunun. Tipu madok Allah Ta'ala. Baju baun bawang cako juga pakai. Baju baun keringik cako juga pakai. Baju nanti gua air potang juga pakai. Minta maaf ya. Coba dia suaso syukur atau tidak syukur kepada Allah. Apa dia? Buat syukur kita kepada Allah, le'elon ibadah ke Allah Ta'ala. Kalau tidak Allah itu bersyukur. Yang kedua, syukur pada diri sendiri. Mana syukur pada diri sendiri? Le'elon puluh bolo badan. Di bolo badan lelok. Nyokan dipakai lamu badan nonton sekojok. Sayangi badan. Kenapa menyayangi badan? Jangan diseso badan. Apa menyeso badan? Balobio-lobio, sagala berlebihan. Itu kuncinya Pak Bu. Badan kau supaya sehat awak, jangan balobio-lobio, sehat dulu. InsyaAllah sehat. Allah sebutkan dalam Quran, kulu washrabu wa la tusrifu. Awak kan banyak uang kini tapi makan kan. Allah suruh makan, dek awak tidak nak makan dah. Apa nak makan? Diet dia. Apa dia diet? Tidak nengok hanya pinggang lah sompi.
longan dak tomwe, ya kan? Rok lata gantung, lah bule je gini ngah. Takut makan lainnya. Menyeso orang yang diet tu menyeso badan bu. Ada ibu yang diet, ontin gini, jangan diet je lah. Nikmati je lah. Jangan tunggu kok lah dokter menyobit. Jangan makan iko bapantang. Jangan cuba-cuba iko kacang. Ndak boleh, bayam ndak boleh, dagiong-dagiong yang lawit-lawit, siput-siput. Onde mah. Seleo awak sodo, orang makan berpolu-polu, dia makan awak berpolu, dia menang selero. Dia apa kaya? Dia awak berlobio-lobio. Berlobio-lobio manahan diri, berlobio-lobio pula kalau awak makan sesuatu. Jangan makan santan-santan. Apa lah nak makan santan awak di Sumatera kok? Yang tak boleh tu, jangan berlobio-lobio makan santan. Sehat ke tu? Ada dalam pantang makan santan gini? Atau bang lakam di rumah tu? Iya kan? Apa penyebab kita berpantang? Dia berlobio-lobio. Patut makan 2 piyongnya kini lompat piyong makan. Gombong lah pawit cakap. Bongkak usus cakap. Berpasuk. Ingat? Minum cina tujuh berlobio-lobio. Tak boleh berlobio-lobio. Serangkan angin ni kalau berlobio-lobio nak elok ada. Masuk angin ada kan ya? Ya butuh angin tapi tak boleh berlobio-lobio angin masuk angin. Lejolero? Itu kalau untuk badan. Awak syukur kepada Allah untuk badan sendiri. Apa tu? Jangan perlakukan badan kita dengan cara yang berlebihan. Apa maksudnya tu? Le elok na jobolo. Patut-patutkan